houbung khat ahitai ti Presbytery phatsahna dungjuiyin, keima Reverend Lunglen Paite Moderator in, Pakai Jesu Christa leng jouse leng, houbung luchang minin houbung hi lalutna kahin nei tai. Pathen in hiche houbung hi umpi in tin, hiche houbung hi nidang a ana kibolsa jongle, tua khat a EMP houbung khat hina a, Pathen thuseina mun, Pathen loupina kiphondohna mun, sacrament kibolna mun, holy marriage kibolna mun, lhagao ankong umkhomna mun, tahsan chate lhagao lama kiloikhomna le khanletna mun hi dingin Pathen in houbung apeh tai. Amen. Ihon lou hiche scroll chu lekha scroll hi simdohna anei u hite. Presbyterian Church of India, Eastern Manipur Presbytery, Manipur, Shillong. T. Lamlai houbung lalutna. Minister Reverend Lunglen Paite, Moderator EMP. Amun T. Lamlai houbung, Manipur, 12 June 2026. Hiche simdohna inei u toh kilhon in tua pat T. Lamlai houbung hi EMP houbung khat ahitai tia phondohna inei ve u ahitai. Taona inei u hite. Ka Pakai,